Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. The name of Allah, the most gracious and the most merciful. Excellency Abi Hanif, and Excellency Umida, and Excellency my teacher in Hanifida, and Excellency my family in home. I presentasi with mapping type sneezing. Sneezing, different type of sneezing. Have sneezing. The many different types of sneezing have gradation sneezing, yaitu bersin dengan suara yang keras, yaitu different type of sneezing, yaitu perbedaan tipe-tipe bersin. Perbedaan tipe-tipe bersin yaitu have gradation sneezing, yaitu bersin dengan suara yang keras, and sneezing as quiet as a mouse, yaitu bersin dengan suara yang kecil. Next, body respond differently, yaitu badan merespon perbedaan to allergen depending, yaitu merespon perbedaan alergi yang terdapat on the type and amount, yaitu yang terdapat di tipe dan kapasitas jumlahnya. Next, number 2, reasons of sneezing variation, yaitu alasan variasi dari bersin, yaitu individual varying sensitivity to irritants and allergens, yaitu setiap individual itu sangat sensitif terhadap iritasi dan alergi. Difference sound of sneezing, yaitu perbedaan suara bersin from the variation, yaitu terdapat variasinya from variation in nasal anatomy and respiratory muscle strength, yaitu di hidung anatomi dan kekuatan pernafasan otot. And next, number 3, how to sneezing properly, yaitu tata cara bersin yang baik. Tata cara bersin yang baik ialah CDC, the CDC, yaitu Center for Disease Control and Prevention. Your recommended covering your mouth and nose with tissue when sneezing and disposing of immediately, yaitu rekomendasi untuk menutup hidung dan mulut dengan tisu ketika bersin, dan tisunya itu langsung dibuang dengan cepat. Your next step, dan langkah selanjutnya adalah to wash your hand, dengan mencuci tanganmu. Next, number 4, adequate sneezing in Islam, itu tata cara bersin di Islam. Allah like sneezing, Allah menyukai bersin, but dislike yawning, yaitu Allah tidak menyukai menguap. When you sneezing, dan ketika kamu bersin, you say alhamdulillah, yaitu mengucapkan alhamdulillah. You're reviving a sunnah, dan itu adalah sunnah, hukumnya sunnah. Thank you so much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.